about to begin. Kerido viewer, kerido televidente, bon bini den otro edicion di The Brunch with Maui Show, un variety podcast dedica na business and economy, IT, apps, software, social media, tambe nos ta papia di naturalesa y medio ambiente, ciencia y tecnologia, naturalesa y medio ambiente manera indica, video games y hopi mas. Nos ta papia riba tur cos excepto politica. Mi ta atrobe manera di custumber na un di e localidadnan caminda mi ta graba e show aki cu ta Landhuis Vredenberg na e restaurant Veranda pa ta mas exacto cu ta akinan na Landhuis Vredenberg. Pero e edicion aki ta bay ta algo special pasobra manera bo por mira riba e bordje aki tin un actividad tumando lugar yamando Pumpkin Paradise. Anto ami gustando Halloween m'a kere cu e cos ke tin algo dje ber cu Halloween. Pero e ta algo diferente anto ta pesey mes nos ta ban sinta combersa cu Shahadi y Bianca awe cu ta bay conta nos mas di e actividad aki caminda abo mas cu claro ta welcome. E viewernan, televidentenan, mi ta sinta awor aki hunto cu Bianca di Veranda cu ta bay conta nos mas over di e bordje cu bo a caba di mira ora mi a caba di drenta awor y manera bo por mira den e imagennan tambe den e close up ya caba mi ta well served akinan. Bo por mira un un broodje ku bosnan a prepará spesial òf bosnan mes a inventá. Sí, korekto. Ta kon yama e paki atrobe pasobra E yama The Juicy. The Juicy. Yes. Ate nomber ei pasobra mi ta kòrda ku te hasta e nomber tabata masha zona masha dushi mes. Bianca bon bini den The Brunch with Maui show. Danki Maria. Mi di ya tabata tabata yegando tempu pa un bia bo sinta den show aki tambe pasobra ya mi a sinta un bia huntu ku Shehadi kaba. Pero maña ku ya hende mester sa tambe ku den background bo tabata un ròl grandi den preparashon di tur lokual nos ta kome durante di e show, loke nos ta bebe durante di e show tambe. Pa hendenan konosé nan futuro host pasobra mi ke invitá tur hende pa bin veranda di mes pa bin disfrutá di loke nan ta sirbi kinan. Laga nos ban kuminsá ku un tiki over di bo. Ken ta Bianca? Ken ta Bianca? Nou, Bianca ta un much'muhé, un señora, bo bisa bo ke kaba. Ku ta bezig hopi tempu den events i ta ta yefrou e skol tambe pero coming back to the events part anto nos a disi start un bedrijf huntu ku tin awor aki sinku aña i mei ku ta yama Confetti and Company i djinan op gegeven moment nos a haña opportunity pa manage Landhuis Vredenberg i djinan nos a kuminsá poko poko ku e parti di restaurant hasi un parti Airbnb nos tin Airbnb tambe i parti di e farm area kaminda nos tin e Pumpkin Paradise. Pero daarnaast, si bo ke sa algu mas di Landhuis Vredenberg, nos a kaba e launch nos website siman pasá, ku ta www.landhuisvredenberg.com. Anto ei riba nan tin tur kos pará kiko nos ta hasi als bedrijf i asta kiko nos ta hasi pafó di Landhuis Vredenberg, ku ta e parti di Confetti and Company ku ta hasi catering on location, tin bia nos ta hasi catering riba Tafelberg, Playa Hunku, nos por bai na bo kas, unda ku bo ta nos por hasi e catering tambe. Nos tin bijvoorbeeld nos busnan. Ah, pa hende no kere ku nan ta ègt mará na e Mará na lokalidat aki, na sí. Landhuis so. Nos tin un folder ku ta bisa Landhuis Vredenberg, ku tin e food and beverage options nan ku bo por kis den dje, ku ta akinan, pero tambe e food and beverage options nan nos ta bai on location kuné. Dus si bo tin hasi hasimentu di aña na kas, of un celebracion di algo, un corporate event, nos ta bay na bo location y no solamente nos ta haci e parti food y beverage, smakelijk, pero tambe nos ta haci e parti di set up, manage bo event, tur esei. Si bo ta bisa tene Confetti and Company, por fabor, bosnan tin e event aki den bosnan man, bosnan por haci full event pa nos, regel luz, regel sound, regel alle entertainment, e parti food and beverage of course, si mester tin un show, un hostess, souvenirtjes, kiko ku ta, nos por manage i regel e parti ei tambe. Tur e kosnan ke a nase for di un pashon laga nos bisa pa Sí, organisá. un pashon pa organisá ku ami ta tin ku mi ta ta hasi años kaba na Hulanda i mi a bin kuné kuminsá na Kòrsou na Hyatt toen de tijd. Mi ta ta event services manager einan. So esnan stòp einan bai den onderwijs atrobe. Sali afó, kuminsá riba mi mes. I despues mi a topa ku Shahadi. Shahadi ta bon den kushinamentu, semper ta su hòbi. I i djinan nos a uni huntu natural i nos a start e yori e Confetti and Company. Nos a kue huntu hasiel i e Landhuis a bini riba e kaminda, kaminda nos por a manage i nos por a take over the whole property pa sigui hasi lokual nos ke kuné. Wow! Anto esaki ta lokual ta despues di nos tin awor aki ongeveer 3 aña i mei ku nos ta bezig ku e property aki i bo ta wak kiko tur a sali afó, ku tin restaurant, bo ta weta kurá ta super bunita. Nos a hasi hopi den lockdown tra den dje nos mes, ku man den tera, osea lockdown no por hasi nada. Dus nos mes a stek hopi mata, planta hopi mata. Ta tin hende si ku a pasa pipa di e drip system pa nos, pero uiteindelijk nos mes tambe a siña pa hasi algun dje kosnan, men hopi kos den kurá, bijvoorbeeld henter e farm area, ku nos bai wak aki ratu, nos mes a planta i nos mes a pasa e drip system einan, ku no ta moeilijk. Ah, ok, nos tin un bista dje aki. Si. I voor de rest, ja, mi ta invitá tur hende pa pasa, pa wak e landhuis, kon e ta, kon e ta ziet eruit awor i ki tur tin pa ofresé, nos tin pa ofresé akinan. Pero di unda e drive aki ta bini pasobra e ta, laga nos bisa, ya ta un diferensia basta grandi, enseñansa ku ta bo background pa organisá evento. Maar semper mi ta un hende ku ta gusta sali. Semper mi ta gusta events. Bo ta gusta un Mi ta being gusta out there. Si, being out there, mi ta gusta organisá. Semper si, hasta awor aki ta hopi erg, ku nos mester tin dos, tres events tras di otro, ku mi tin un dia rustig, mi no por imaginá mi ku mi ta echt deskansá. Mi ta bai, mi ta hasi un kos pa saka bisa famia bini, bin kome, bin enjoy huntu ku nos, dus mi no ta tin un dia ku mi ta sinta ketu. En ya ta bisa mi ta bezig bijtje, pero ja, mi gusta. E ta gewoon, it's from inside, mi no por sinta ketu. Kada un proyekto, mi ta riba un proyekto riba su mes, i mi ke hasi algu, mi ta tantu opportunities ku mi ke lag'é krese i bira algu ku nos por hasi algu kuné i ku otro hende por disfrutá. E kos mas dushi ku ami gusta anto ku ora hende bini anto ku mi ta weta ku nan ta geniet. Ku ta nan tin smile riba nan kara i nan por bisa bo nan a pasa dushi. E kos pa mi ta e kos mas importante, ta e ta laga mi sinti bon. Bon, mi ta tin bia pasá ku mi tabata sinta akinan ku e marketing bureau The Beast, bèrdat? Nos tabata sinta na un otro lokalidat pegá ku e Pumpkin Paradise ku nos ta bai wak djis aki. I bèrdat mi ta kòrda tabata aki ke men nos no por a sinta kaminda nos ta sinta normalmente, awe tambe ta dor di weer nos a disidí di sinta akinan. Pero si, ma mi mes por a eksperensiá bèrdat ku e eventonan ta bon bishitá. Ma mira akinan tambe e DNA un dia asina ta parse mi basta kaótiko pasobra mi ta kòrda ku bosan ta tin ta 72 ora largu ta aktividat so bosan tabata bezig Si, nos kuné. tin bisa temporada di Wintertuin, dus e festival ku ta tin. Ta tin e donderdag ta tin event, e vrijdag ta tin kasamentu, e zaterdag Wintertuin i despues nos ta sigui ku dos event e dia despues. Dus e local e space ta duna su mes ku bo por hasi hopi, pero hopi hende tambe gust'el pasobra bo ta outdoors, bo ta in de natuur. I nos no ta bisa fásil no. Ta ègt ku nos ta fully booked ku nos ta bisa un no. Nos por tuma dos event riba un dia trankilo. Anto un kos ku ta great di akinan tambe ta mi ta haña dis bo por wak nan den shotnan tambe ta e artefaktonan históriko ku bo ta mira den vários sitio ke men akinan bo ta e ta manera un kombinashon di museo tambe kombiná ku e parti di evento i kumindanan ei. Bo por bisa ku esei ta un assessment korekto, right? Juist, korekto. So mi ke men di esei mira banda di nos akinan. Un machine bieu di Singer. Si, e ta un, no, e ta un konosido marka, Singer, pero ta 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 un kos historia, un parti pida historia nos ta mirando einan. Manera ki trasnan tambe Shari gusta weeschalen, nos tin nos weeschalenan pone asina diferente, nos mes ta gusta Ta su collect. signo? No, mi signo ta Libra. Ah, ta bo ta weegschaal. Ami ta weegschaal, pero somehow ik gusta e weegschaal als persona, pero ik gusta e weegschaal als materiaal tambe. I toevallig e tin hopi hende rond di dje ku tin e signo di Libra. Dus somehow tin un connection einan somewhere. Pero nos ta gusta collect hopi items, nos ta gusta bai bisa bai port sales i kaminda nos ta haña bepaalde itemsnan ku nos ta bisa ta eye catching, ku nos sa ku tin su kontenido, nos ta kumpra i nos ta display nan tambe akinan na Landhuis. So mi ta kere kon bai bini bo no mester tin kos modern na Landhuis, bo por kombiné ku kos modern, pero bo mester tin kos modern na un lugá ku ta tin su edat, ku ta kasi 200 aña, ku e mester tin tòg un inhoud ku kosnan antigua pa bo laga mustra kiko tur tin, manera un museo, no? Si, si. Ke men bo ta asina aki, pasobra nan ta bisa, mi tin un kustumber ora mi kabi kome, bon den show aki ta bai, pero ora mi kabi kome semper mi ta lanta para un ratu kana rònt un tiki pa e kuminda baha, no? Anto pa e bandanan akinan bo bo ta asina ki bo tin e oportunidat tambe si bo ta gusta hasi esei, mi no sa si tin mas hende ta hasié, mi sa si abo sa hasié. Kana un poko, ora si, kana rònt un poko, laga e kuminda baha, laga bo sistema kuminsá digerí e kuminda. E p'e bandanan, ora ku bo ta wak rònt, mi ta mira manera un réplika miniatur di un kañon e bandanan, pero manera mi ta mira aki ta hopi aña pasá el a wòrdu traha. Otro hasi mi ta mira manera un kos ku ta parse un kos di keinta heri strika. Tur e tipo di kos ei bo por wak akinan. Mi trans akinan tin un palu ta krese mei mei di bo staan veranda, manera e loke a yama tambe, un pali kenepa. Ke men ta hopi kos tin di wak akinan tambe, loke ta trese mi na e dikon nos ta graba e edishon aki diferente tambe, pasobra boso nan ta organisá di sinku di òktober te ku 23 di novèmber, bo ta organisá Pumpkin Paradise. Dor di e luna, pasobra 31 di òktober, ya, den otro paisnan tradishonalmente e luna di òktober Ta e luna ku hendenan ta prepará pa Halloween, anto riba 31 di òktober nan ta selebr'é. Pero ora ku nos ta kombersá bo a splika mi ku esei no ta e kaso. Ke ke. Wak, e idea ta ku nos tin wak, keda nos no konosé seizoenen na Kòrsou. Nos tin, bo ta tende seizoenen, bo ta tende di herfst, bo ta tende di winter, bo ta tende di zomer, bo ta tende di lente. Pero akinan nos no tin ele, nos tin zomer henter ora. Djis e temperatura ta baha un poko, e solo ta baha un tiki mas trempan, ke tipo di kos ei. Pero akinan nos ta hasi un fall event ku tur kos ku tin te maken ku fall. Nos tin Thanksgiving, hopi hende ta selebrá Thanksgiving, giving thanks to each other. Segun mi e aña aki a ta kai rònt di 26 di novèmber, si mi no ta herá. Anto nos ta sigui te dia 23 di novèmber, so dia di 26 nos bisa, oké, dan wòrdt het kerst, Sinterklaas en kerst. Dus nos ta hasi fall edition ku tur kos tin mee te maken ku pampuna, koló oraño, e dekòr nos ta pone den e tema einan. I nos ta bai sirbi riba nos menú tambe e yori repa di pampuna, poffertjes di pampuna, sòpi di pampuna, tur kos ku nos por traha ku pampuna nos ta hasi. Ah, manda nan di pampuna ya bo san sa. Sí, i nos a bai all around Kòrsou, nos a puntra diferente farmers, nos a bai wak kiko nan kosecha ta ta e biaha aki, ounke no ta ta hopi, pero ta tin pampuna si, e dòli webu manera bo ta bisa. Nos haña algun kumpra, pero tambe nos a kumpra pampunanan ku ta tin di afó, pampunanan di Merka, ku Albert Heijn, Carrefour ta tin. Anto nos a dekorá kuné, hasiel e tema di pampuna un pumpkin paradise. Ku bo por bin bin wak i gosa un family day. Dus, no, e idea ta bo sa pa e muchanan bin gosa, bin wak kiko bo por hasi den un kurá chikitu tòg patras den bo kurá ku bo por planta mata bo mes. Bisa un kind of un urban garden ku bo mes por kultivá bo berdura, bo gruntenan, bo kruidennan den bo kurá. Anto promote eseinan ke e muchanan ta henter riba nan pet ku ta kosnan artifisial so, pero kosnan den nature pa nan por feel nature, duna bestianan kuminda, hunga ku kosnan ku ta di palu traha, tipo di kosnan asina. Dus mi ta spera ku bosnan lo por traha un tiki tempu den bosnan schedule i por pasa kinan pa por wak kiko ta enserá. So normalmente e veranda ta abri riba djabièrnè i riba djasabra. Di diesunor pa tres or. Korektamente. Esei ta konta awor aki pa e Pumpkin Paradise tambe? Si, e Pumpkin Paradise idea ta si bo bin restaurant natural bo bai, e pampunanan ku tur kos ta pone, solamente e extra activitiesnan ku tin riba un djasabra no t'ei riba un djabièrnè. Djasabra nos ta add on kos. Nos ta add on, bijvoorbeeld awe nos a add on un bouncer. Otro siman ta bai bini un pony, ta bin kana rònt. Pa e muchanan por subi riba dje. Asina kada siman tin algu otro ku e muchanan por mak mee den e farm area. I e yori djasabra e parti di e petting farm ta habrí di dies or pa sinku or djatardi. I hi i e parti di anto e parti di restaurant ta habrí di diesunor pa tres or e yori. E djabièrnè i djasabra. Ok. Dus ya bo sa, djabièrnè i djasabra tur hende ta wèlkòm pa bin tira un bista un ratu den e Pumpkin Paradise Garden, ku ta eigenlijk manera un paseo tambe, no? Sí, juist. Bo sa tin hopi activities pa muchanan di slip and slide, bo ta kana pasa, saka un potret, tin un backdrop, anto lo nos por bai wak aki ratu nos tur huntu. Bo sa kiko mi ke proponé? Mi ta bai kaba awor aki e juicy aki, wak e den pantaya televidente, ta un kombinashon, mientras ku e televidentenan ta wak no, ta kiko ta e kombinashon? Bo no tin no di splika ta kon bo ta trae, pero ta kiko ta. E combination aki ta un lomitu kòrtá fini, hinká den panchi, saltiá den panchi, anto e ta bini ku un, segun mi esaki ta un garlic sauce aserka, e ta bini ku su tomatoes, Su vegetables nan, salada, otro shena den dje. Anto ku mansa ku bo sa mes ta prepara no? Si, korekto. Anto e ta misa un mansa di pizza, anto esei ta bira e pan e yori di e e pan, e the juicy. Anto bo por hañ'el no solamente ku karni, bo por kis òf bo ta hañ'el ku salmou òf ku prosciutto ku keshi. Dus tin dos otro opties ku bo por kis for di dje, naast deze. Viewers, televidente, e kos aki ta smak manera alimento di e diosnan. Pues ami lo mi ke bisa asina aki, bin veranda, bin purbele abo mes pasobra en berdad ta manera e ta zona e ta smak tambe. Dushi, juicy, masha masha smakvol mes tambe. Bo ta ta manera bo ta pruf kada ingrediente riba su mes. Ke men mi rekomendashon, ami mi ta gusta sandwich, mi ta ègt un sandwich guy, mi ta gusta mi club sandwich, mi ta gusta mi BLT, pero e juicy ta ta di dos bes ku mi ta kome, mua, bo tin ku purb'é. Mi ta kere ta bon momento pa nos ban un break un ratu e ora ei. Ora ku nos ta bèk, nos ta ban dal un paseo un ratu dor di e. E farm area. E farm area. Yes, thank you. Permití nos un break, ya e ora bo ta haña un idea tambe di kiko mas ta sirbi akinan na veranda djis ku nos ta bèk. Akinan nos ta na Landhuis Vredenberg, na nos Petting Farm and Play Area. Kaminda nos tin un area kaminda ku e muchanan por hunga i wak e bestianan, hunga ku e bestianan, duna nan kuminda, etc. Mi ke show bosnan around, mi ke kana ku bosnan dor di e paseo ku nos tin akinan, pa bosnan wak kie ta kontini i kiko nos tin di ofresé tur hende akinan. Nos ta bezig ku E ta parse manera Halloween un poko, no? Wak, Pero. bo sa mi no ke yam'el e Halloween, pero nos tin un pumpkin paradise. Halloween mi ta haña un tiki eng, aunke nos ta hasi algu kuné sí. Pero nos tin akinan e pampunanan, nos ke showcase kiko e pampunanan, ki tipo e pampuna tur ta existi. Natural nos tin un par ku ta nit ègt, nos tin èchte ku ta geïmporteerd, pero nos tin pampuna di Kòrsou tambe i butternut squash. Dus nos ta mustra bosan kiko e paseo ta i kon nos ta bai kana dor di dje. Pasa ku mi numa. Akinan nos tin nos baki awa ku nos goudvisje i otro piská. E turtuga sí no ta real, pero akinan bo ta haña un pampuna fake, un pampuna di Kòrsou i un pampuna importá. Dus. Esaki ta pa hendenan por mira, no? Ke nan man robes sí. Ta di Kòrsou. Ta di Kòrsou. Anto esun Importá man di derecho. Merka. Wak, esun di nos ta mas grandi. Anto esun otro ta di China. I di plastic. Sí. En nos goudvisje. I voor de rest nos tin, nos ta planta hopi kos di nos mes. Nos no tin hele plantashon grandi, pero nos ta mustra kiko bo por hasi den un urban garden en principe. Ku bo tin bo bakoba, nos tin nos banana kinan, nos tin mata di lamunchi, tur esakinan ta bai bon riba awa di wasmachine. Si bo tin un wasmachine na kas ku ta bai den kura, planta un mata ku bo por disfruta di dje den futuro. Sí, e kos si ta un kos ku hopi hende ta puntra tin ora bèrdat tambe, no? Si bo ta usa awa di wasmachine pa muha bo matanan òf laga nos bisa awa di dush ku habon den dje, ta manera algun hende ta pensa ku e kos ei En ta bon pa bo pa bo matanan No. anto mihó bo no kom'é. No, tin mata di lamunchi ta bai hopi bon riba dje i e bakoba ku banana. Dus si bo tinele, why not, pasobra ta awa ku ta bai dispidí eigenlijk grijs water in principe, bo por us'é pa e matanan, dat is Sí. geen probleem. Dus i nos tin akinan tambe yerbi holi ora nos traha nos giambo di tur djabièrnè, nos ta hink'é den dje, mata di sorsaka, basilicum ku ta esun italiano, Nos tin rozemarijn, lamongras, de lamongras tambe nos ta usa den nos tom kakai soep ku nos tin den restaurant, ke ta bai heerlijk erin. I nos ta tin Madame Jeanette, awor ki mi a kaba haña awe toevallig, dos Promente, mata, den boki promente, pueblo. es un kòrá ku orañonan. Anto nos tin dos akinan ku nos ta bezig kuné tur e planta atrobe. For de rest nos tin un area kinan kaminda nos ta mele un photo backdrop kaminda hende por saka potret, bo ta wak diferente tipo di pampuna atrobe i mi yu muhé ta para klainan pa mustra Ah, e bo wak. konèntje ku nos tin nobo on property. Anto e no tin un nòmber ainda, pero esaki ta esun chikitu nobo ku tin ku el a yega ayera. Anto e muchanan ora nan bini nan por wak e, nan por mag di hisele i asina pa bo wak anto bo duna e kuminda naturalmente. Bon ta un tiki. Wak, anto e ta kana ku nan rònt den su mancha bai bini. Yes. Un ambiente cozy. Sí, anto nos ta purba busca haci e leuk pa e muchanan, pa e muchanan por enjoy. Nos tin un trampolin akinan y tambe nos tin. Laga nos bisa famianan cu bin come kinan, e muchanan por, mientras e, mientras e adultonan ta sinta come, e muchanan por hunga. Nan por sinta hunga, anto nos tin un pida area akinan mes cu nos ta pone stoel cu mesa y nos ta bende algun cos. Nos tin un slider, nos tin french fries, nos tin poffertjes di pampuna. Otro siman cu ta e bini awor nos tin repa di pampuna plus sopi di pampuna tambe acerca pa hendenan por sinta come. Anto den restaurant naturalmente si tin e menu normal, regular cu nos tin, cu nos ta Kemene ofrece dianan aki bo hendenan. por bini kinan pa sopi pampuna tambe? Yes, yes, Anto bo sa yes. cu mi gusta, no? Awel, heerlijk. Nan di cu mi bo tin cu, bo a topa un señora awe mi hinte di cu mi bo sa, bo tin cu roast e pampuna prome, roast e garlic, Anto roast e siboyonan. Anto yori e ta bai den sopi? Anto yori bo tin ke den sopi. Como ta un roasted pompoen soep. Dus e ta mustra mi dushi. Ta un cos cu mi ta kere nos bay try out. Mi ta bisa Shahari sigur di dje. Pero mi ta kere e tin su manera natural cu ta trahel e su mes. Cu ta super dushi caba. Pero mi ta wak si e por add esaki acerca. Akinan nos tin nos famoso cabrito cu yama Mackie. Meki ta gusta kana rònt den kura, nos ta kere liber ròs hopi rònt kana rònt. I e ta kome tur nos matanan, pero e ta kieskeurig, e sa presis ki mata e ke, ki mata e no Tal ke. mata si, tal mata E no. mata ku ta manera shinishi, manera eucalyptus i nan, e stima. Esei e por kome tur pa mi ta bai straight p'e. Akinan nos tin un Delaware chicken, nos tin un grey chicken, plus nos tin e legkippennan. Awoki nos tin tres legkippen ku ta poniendo webo, nos tin e siman aki kaba nos haña binti webo. Sí. Tende? Anto. Ke hopi kos ku hende ta kome akinan na veranda ta kosnan ku bo stan Di mes. kurá mes. Di kurá mes. Exactamente, yes. Wow. Anto einan nos tin binti lagkepa, nan un kochin, anto ku e boki, ku ta Ban e ban e galiña machu. na un ratu. So ta dwerggeitennan ta. I e Los powisnan dwerggeitennan ta kinan. keda e powisnan ku nos tin. Anto esaki ta un galiña hopi speshal. Nos a hañ'ele riba kaya. Eigenlijk kanando sta di benta bahando brug banda e parera anto Shahari na stop trafiko completo. E ta manera te inagradeci pasobra e ta kana binti cerca bo aki. Mas o menos, pa mi mi dere den e ta pike. E ta asocia bo cu cuminda. Si, anto e yama pio, so dor pio chikito na spaño. Los pollitos dicen pio pio pio. Anto pio a nos a lant'e den cas, el a drumi nos Skochi, el a drumi riba shai su barika tur anochi, dus el a wòrdu hopi verwend den kas. Despues ya, jammer genoeg nos mester a pone den couch, pero awoki e ta un tigi bringadó i pa nos pone, nos ta pone tin bia kepenan kuné. Ah, anto bo sa bo telenet ku dos para yen aktitut. Uf, si, anto nan tres tin bia ta ku e aktitut ku otro. Pero mi lag'é lòs, e ta bula bai, e ta kore bai, e ta bai lòs, dus mi no por lag'é lòs, pero si nos ta dun'é su galiña once in a while. Ke por cana rond y disfruta cune. Sí, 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 sí. Y aki Enjoy na, life, sí, biba un bida normal. exactly. Aki na nos tin nos legkippennan, e coshin, anto nos bokkie cu ta un dwerggeit tambe. Y nan mi ta wak e galiñanan haña un pida komkommer come y nan ta bezig ta bringando p'e. Ah, sí, mi ta mira ei. Esakinan no a cuminsa pone webo ainda, nan ta den Sí, esakinan ta groei mustra ainda. Sí. relativamente yong, Sí. sí. Anto esun preto cu bo ta wak ta un silky chicken. Silky chicken su carni ta preto. Pa chinesnan e ta un delicatesse. Anto nos tin un so di dje awoki y su webonan ta blauw. Su webonan ta licht blauw, anto ya. Nos no ta come webonan. Nos ta proba si e paña un kuikentje, pero het is moeilijk ku bo tin tantu tipo di Paso, galiña den ku den kos. kaso di e e rasa spesífiko ei, un dado momento bo ta bai haña di mes ya bastardonan manera nan ta yama nan, no? Exactamente, dus nos ta buskando un silky chicken mas p'e, pero e ta moeilijk. Tin hendenan ku tin silky chicken, Sí, nan no sí, ke sí, sí, bende así nan. e yama así yama ta mes ora na nan akinan, ke men si hende tin silky chicken, Pa nan a tuma kontakto ku bosan pasobra bosan ke krusa. Sí, anto tin un señor i nan ta pará ku ta bariendo, ku ta wak e galinan tur dia. Anto akinan e yori nos ta bai mustra, nos tin nos wasbak akinan, ku ta un wasbak un tiki speshal. Esaki ta nos foto booth. Kaminda bo bini bo por saka potret ku pampunanan i e dekor ku nos tin awoki di e fall ku e ta keda bunita den e tema. Dus everybody is welcome pa saka potret akinan libremente. E oranan naturalmente ku nos ta habri. E wasbak aki tin un un e ta traha di diferente pida. E tin asta pida di Emmabrug den dje. Tende? Anto e wasbak ta di un otro kas di antes, di un kushina di antes. Bisa e tur e kosnan kòrá tambe bini di antiguanan ta. I e tin un pida palu asta ku ta bini, bo ta wak e bòlpootnan di un pia di mesa ku nos a kumpra serka un señora. Nos a kose. Anto esun te abou ta e palu di brùg di Emmabrug. Lokual nan a kita di palu nos a skaf nan atrobe, drecha nan i reuse nan. Nos tur lokual ku nos tin den e área aki ta purba, nos a purba di E ta, bamos ta sende mantené. ki ekológikamente responsabel tambe, pa falta di un mihó palabra. Eksaktamente, si. I si bo wak, nos a planta den e pòchi matanan ku lokual bo ta ta usa ántes pa komo e pòchi di wc di ántes. Esei The nos potty. usa, si, nos usa nan, traha buraku den nan pa nos planta nos matanan den dje. Anto por esaki ku mi ta e great akinan, mirando tambe e aspekto históriko di Landhuis Vredenberg, e kos aki ta solamente un èkstra riba e pida historia ku e landhuis ta representá kaba. Juist, nos ta purba, nos a add on kada be un pida, anto no zomaar un kos ku tin Anto bo a kere kontenido. ta un kas sin? Bam, No bam, ta un bam. kas, e ta un foto booth, e ta ègt un backdrop, su so, anto tras di dje nos ta pone nos matanan, Wara, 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 wara. kaminda nos tin ku kuida nan un tiki Ma kere mas. ta un kas, lo ta ta joa. E idea Pero ta ta pa dje tra. bon e ta traha. Sí, mi a purba hasi e replika di e punta di landhuis, Aha. pero tòg e barn life pa e farm life ku tin, ku bo ta bisa manera hey ta un barn, pero no, ku e punta ta mesun punta ku tin na landhuis su punta pa replika e e paresidonan di tur kos. Wow. I akinan. Wak, anto ta dor di e shot, dor ku mi ta bes ta konsentrá riba e shot, mi mpaka tino mes ku ta gewoon pida palo mi ta wak. Bon, pa, Sí, mi ta ta yama e pida pida palo, palo awor sí. aki, pero ta gewoon un, ta gewoon un, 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 un backdrop. Un Pero backdrop e ta. hopi bon traha. Yes. Sea, ken ku ta pasa ku potret, anto bisa, ta kinan mi ta biba. Sí. Dus, no, bo bin akinan, bo saka potret libremente, anto kòrda tag nos, esei ta úniko kos. Landhuis Vredenberg at Instagram. Kinderfeest? Mi tin yu ainda, señora. Mi no tin yu. Ah, be su, bo, mi por bin ku subrino, prima, primo òf algu asina, si. Wow. Mira ki, mira ki gezichtsbedrog ta hasi kino. Echt, mi tabata konbensí ku ta un, ta dilanti un kas chikitu nos ta pará. Sí, pero e ta, jammer genoeg e no ta real. It's just a backdrop. Sí, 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 sí. Ya, por ta ainda, juisto. Por ta despues e ta bira algu. Yes. Anto mi no sa, nos tin un otro kos ku mi ke mustra bo, ku ta un kos úniko na Kòrsou. Nos tin un tube slip and slide. Ta esaki? Sí. E ta traha ful di palu, tambe palunan di Emmabrug. Na mi habiel un ratu. Mi por mustra, mi si bo ke mi por bai riba dje pa mustra bo kon e ta. Bo tambe ke bai? Si e Oh, slip and por ta, slide. por ta bo por yuda un ratu. Ya Nancy tambe ta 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 Bo slide ta un bai ratu. slide huntu ku Nancy den e e e e e kos. No, bo ta tene No, tene duro bo no. asina. Bo ke mi Ah, nos yuda ta bo bai un ratu? demostrashon Ba. akinan. Anto e yori, na mi yama Ciara. Ciara! Na mi sende, mi tin ku sende e e e e konèntje ki ta manera e ke jumpy jumpy. Na mi tene bon. Na mi habiele. Ya, e ta habrí. Anto e yori sila bo tin ku bin sinta, bo tin wak kua dje slip and slide. Mi tin dos slip and slide. Mi tin un di vliegtuigje, ta mas manera pa mucha hòmber. Mi kit'el un ratu. Yes. Anto, no, mi no ta pone habon. Pero mi tin pone un tiki habon. Ah, op, op verzoek por, por basha habon tambe? Sí, por pone habon, bo ta bay mas duro. Bo no ke habon? No, pero mi si bisti sapato. Bo por bay ku sapato bisti. Ah, bo ke kita sapato? Ok. Ciara? No, sinta un rato pa nos. No, si nan bo no ta muha, pasobra e ta e ta será. Bo ke pa mama bai ku bo, no? So sea. Bo no sin lo hasi No Mike sin ku Mike e yori. Mi ta tene Nancy. Tene Nancy pa mi. Ai Nancy. Nancy ke escape. E e trankilo Nancy. Mi tin Nancy akinan. Si trankilo Nancy. Mi ta bon hende. Mi ta marea un rato akinan. Si. Yes. Anto e ora nos ta ban wak un A mi si te pone un un chiquito. demostracion. Ekinan nos ta ban wak con e pipe slide aki. Bianca mes ta bai duna nos un demostracion hunto cu Sila. Ok, keda nos tin, nos tin un idea. Nos tin un idea pues di kiko nos por verwacht. Ata Nentje. Ata Nentje. Anto, ata, ata bo mic atrobe. Pues, esaki ta e, koe yama e pipe slide, no? Sí. Tube slide, pipe slide, bo bisa. Tube slide, pipe slide, ke men, esnan ku bishita veranda ku nan famia, no wòri tin entretenimento pa e muchanan. Anto manera bo ta mira akinan pues tambe, e muchanan mesora ta siña algu over di bida, bida animal, e galiñanan ku tin, legkippen. Dwerggeitjes. Dwerggeitjes, pauwis. Ke men pa muchanan tin un ambiente hopi great akinan, pero ègt mi a gosa e backdrop ei. Mi a gos'é. Mi ta gusta un bon pida, un bon pida arte. Ai djis ku un shot atrobe. Pasobra ya, el a, ya, e kos a gewoon. El a impresioná mi, el a ègt impresioná mi. Pero señora stima mi sí. Aki nan tin un kas di konènchi. Kaminda e muchanan por bai den dje. Ah, wow! No, hasta aki mi mira ainda, berat. Ah, anto aki nan nench por um, se me pa hendenan ku ta bisa asina ay piká, nan tin kaminda pa kana, pero nan tin nan espasio si kaminda nan por hunga aki, manera mi ta mira. Sí, anto e Serena, ban drenta den otro gedeelte. Es chikitu nos no por pone aden huntu kuné, pasobra ayera el a purba mordel, eh. E tin un kustumá ainda. Asina aki. Anto e muchanan por bini aki den nan. Anto nan por bin hunga ke konèntjes ai nan kesenan den e kasita aki. Ey, Spotty. Ke esaki tur tur lokual nos ta mirando awor aki pues ta forma parti di e Petting farm. Petting farm. Parti petting farm en play area di Landhuis Vredenberg. Sí. Pero ku e tema di pumpkin, bo sa yam'el e Pumpkin Fest fo'i mi kabesa. Pumpkin Paradise. Pumpkin Paradise. Yes. Awoki nos tin, anto yori pa december nos ta bai hasi e tema natural di Christmas. I awoki nos tin e tema di fall. Sí. Ku mi ta kere ta un di e promenan ku a wòrdu hasi na Kòrsou pasobra mi no ke yam'e Halloween, nos ta bai hasi algu ku Halloween si, pero mi no ke hasiel e muchu scary. Sí. Mas den fall tema, aunke nos no konosé fall na Kòrsou, pasobra e temperatura no ta kambia masha Herfst pa esnan, sí, i e no e blachinan no ta kai, pero kon mei bini nos ke introdusí sí ku tin e tema di pampuna, ku tin hopi pampuna, e kosecha di pampuna. Sí. Jammer genoeg na Kòrsou woki e kosecha di pampuna ta ta hopi tiki, so ta ta sekura. I e blachinan asta a wòrdu kimá dor di e solo duru ku ta tin. Awoki mi a komprondé ku tur e farmersnan ku mi a papia kuné, nan a kuminsá planta awoki numa, pasobra e awaser ta kuminsá kai i e solo a kuminsá baha di e sterkte ku e tabata ta. Pasobra pampuna no, ya abosnan sa mas ku mi djisei, ta den sierto temporada e ta krese òf e ta na Kòrsou henter aña? Na Kòrsou e por krese henter aña, pero bo por pone drip system riba dje, na mi ku e konèntje un ratu. E por krese henter aña. Pero si bo tin drip system riba dje. Akinan nos tin drip system pero unico cos cu nos a haci fout akinan, nos a ponele den solo duro. Anto e blachinan a kima lihe, e blachi ta bira sla, bo tin cu tene mas hopi awa mes. Y terwijl bo tin cu plant'e toch den un tiki shading ta bon pa trae bou di matanan di coco pa e blachinan por keda bon y toch pa bo haña bo cosecha na drechi yori. Sí, nan ta bisa asina ki ta bon pa bo siña di bo foutnan, pero siña di otro hende su fout ta mihó. Dus Siña di e fout ku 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 Bianca anto ku Shadi a hasi, ya e ora bo no ta bai tin e mesun problema ora bo ta kosechá bo òf ora bo ta planta i kosechá bo pampunanan. Sí, i nos mes tin hopi kos di siña, nos mes a kaba kuminsá Akinan tambe un un tuinhuisje mas ku muchanan por hunga. Tambe, akinan tin bisa un kleine keukentje den dje ku muchanan little playhouse. Bo por bisa ku e kurá aki ta manera un mini kurá di landhuis tambe, no? Sí. Manera mi ta mira el aki, ke men e adornonan ku bo stan skohe p'e. Wak, hendenan tin un idea kuantu espasio tin akinan. Den bo kushina un ratu mi ta graba si bo no ta wòri. Anto akinan. Anto manera mi ta mira aki e ta parse manera ansia tin tin magnetron pero ya ta hopi kushina di antes a wordo ekipa ku kosnan moderno moderno nobo dus e magnetron nos ta kijk het over het hoofd pero e diseño si ta manera e kushinanan di antes manera mi ta mira aki. E manera televidentenan por mira panchinan kologá awendia ta tur kos nos ta buta den kashi no antes ta Sí, bo ta style di antes no antes e panchinan di koper eh. Sí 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 wow no e echt hopi great. Dus esaki ta nos area ku nos tin i ku tur hende ta more than welcome pa pasa pa wak i disfruta. Kada siman nos ta bai tin algu nobo manera nos a pone un bouncer awe otro siman por ta nos tin ponies. Ta bini di Stanley Ignacio pa e muchanan kore rond riba nan. Dus kada dia nos ta, kada siman nos ta add algo nobo aserka. Wow. Anto e, anto henter e luna di oktober? I november, te dia 23 di november, tur djasabra. Bijvoorbeeld, awe nos no ta tin niun hende riba merkado, pero bijvoorbeeld vanaf volgende week, ta mi ruman muhé a yega. Daniela. Unda bai ruman muhé? Say hi to the camera. Te, ki dia e hendenan ta kuminsá para ku stent? November mas bien e hende ta kuminsá para ku stent pa bende jewelry, diferente kosnan ku nan ke bende i antiques en curiosa. Dus di sinku di oktober pa bintitres di november tur Djasabra. Tur djasabra. Pasobra bo Santa bria djabièrnè tambe, ke men hendenan por sigui bin djabièrnè pa bin kome. Naturalmente, wak, e hendenan ku bin restaurant pa kome djabièrnè, natural, more than welcome over here. Pero si bo ke ègt bini ku tin mas aktiviteiten aserka, ta riba e djasabra van tien tot vijf nos ta abrí ku e petting farm. E yori speshal pa families. Wow, hopi Natural, si bo no ta family ku bo ke bini bo so tambe, more than welcome. Si, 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 si. No, e ta, manera mi ta mira aki, anto e hendenan por mira den imagennan, ta un lugá kaminda, ban bo ta asina aki, si bo ta buskando peace and quiet, anto serka mi ta un Holy Trinity, no? Peace, quiet, sandwich. Yes. Anto sandwichnan akinan ta hopi, hopi bon. Mi a kome un bia ya, un club sandwich akinan kaba. Mi mi tin ku test pa san BLT ainda. Sí, esei Pero ainda. mi por mi por bisa tur hende ku ta algu aki nan na veranda pues un eksperensia úniko. E Bianca danki pa mustra mi e e No, kura. masha masha danki pa bo tambe ta ei huntu ku nos aki nan. I yes, this is it. This is the part of the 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 petting farm area. Ok, here we go. I nos ta bek, kerido televidente, kerido viewer, nos ta bek den The Brunch with Maui Show. Bo por a kaba di mira aworante e kurá kaminda e Pumpkin Paradise ta tuma lugá di 5 di òktober, ku ta e dia ku nos ta grabando e show aki, te ku 23 di novèmber próksimo. Abo ta wèlkòm, bo por a tende di Bianca aworante kaba. Tur djabièrnè i tur djasabra bo ta wèlkòm for di diesunor te ku tres or na akinan na Landhuis Vredenberg na veranda, anto parti patras di e restaurant ta bai tin dus e kurá kaminda e Pumpkin Paradise ta tuma lugá, pero ta mas ku pampuna so i no ta nada ku tin djaber ku Halloween. Huntu ku mi ta sintá awor aki, Bianca su partner Shehadi ku a yuda mi tambe pa hasi e programa aki posibel na veranda. Shadi, bon bini atrobe den e show. Danki ku bo a tuma tempu pa kombersá ku mi un ratu. Ya, nos ta yegando pa esnan ku no sa, nos ta yegando tiki tiki tambe na final di e promé season di e podcast aki. Ta asina ku ya, ta kada bes mi ta graba un serie di dieseis programa, anto asina den futuro lo mi tin kada bes serienan di dieseis programa atrobe ku kontenido interesante, ku invitadonan interesante tambe, ku bamos ta asina aki, sea tin servisionan, proyektonan, negoshi, whatever ku bo por imagina, tur e hendenan mi ta invitá den e programa aki, hendenan ku bo no konosé, pero ku tin algu di konta, algu di bisa, i pa e motibu ei mi ta sintá atrobe awe ku Shadi, bo tabata anteriormente den e programa. Bon bini atrobe. Danki Maurilio, semper ta un placer. Mesun kos, danki na abo pa duna nos e oportunidat di ta parti di e programa i pa fungi komo plataforma. Loke mi ta haña hopi importante pa Kòrsou, e palabra ku bo ta ta buska awor ta produkshon. Bo tin hende ku ta produsí, meskos ku bo ta hasi un produkto nashonal, produkto doméstiko, gross national product, ta kos ku bo ta produsí, abo ta un producer, bo ta produsí kontenido, proyekto, kosnan pa hende por konsumí, manera bo ta yama, nan por hasi uso di dje, bo ta trese un tipo di utilidat pa tantu nos ku ke ku ta produsí algu, pero tambe pa e hendenan na kas òf whatever ku bo ta bo ta sigui e programanan di Maurilio, bo ta trese kiko ta pasando e fonan ter den nan man pa nan por mira. Sí, pasobra nan sa mes ku tin sierto kos ta pasa ku no ta alkansá notisia, alkansá korant òf radio, but they're happening. Korekto, anto e medio di komunikashon, e vehíkulo ku bo ta trese ta algu di apresiá. Bo ta trese kos pa hende. Anto, mesun kos bo ta trese, bo ta trese tambe oportunidat, un plataforma ku nos por presentá nos loke ami ta yama nos bunita lugá, ku ta un monumento nashonal, spesialmente pa nos yunan di tera, pero tambe pa hendenan di afó bin wak kiko tin hopi mas kos ta pasa na Kòrsou. I awor aki ku Kòrsou ta den e desaroyo ku nos ta bisa ei, No ta e karakter di Kòrsou mas. E karakter bieu, tradishonal, loke ta Kòrsou, ainda bo por mira akinan. Entre otro, dus nos ta gradesido pa esei. Awor ti tambe ma hopi bon, hopi great. Kosnan kana ma mihó ku ma ke ferwagt ku nan lo a kana. Ya awe nos a sinta otro kaminda ya e dianan aki awaseru ta kai nos no a tuma e riesgo pero souiso e edishon aki tabata unu diferente relashoná ku si lo bo ke amplia riba dje tambe un poko relashoná ku e Pumpkin Paradise ku boso ta organisá te ku 23 di novèmber dus e edishon aki tabata diferente bia pasa tambe ora ku boso a bai kaya kaya ku basikamente henter E personal di veranda ku tabata un di e edishonnan mas mirá tambe, vooral riba Facebook, kaminda mi tabata kaminda mi tabata pasa e ya mi tatin un live durante Kaya Kaya, nunka dje tantu hende a wak riba mi Facebook. Kaya Kaya souiso ta un spektakulo mi ta mira loke e hendenan aki ta buta sosodé den un par di Corto tempo. Pero esaki tabata un edicion comparabel, ke men ku hende ta wak e kosnan point of view manera esaki yama. E happening right now. Si, si. I dus e dia ku bo ta mira e programa aki lo ta dia seis di oktober, pero atrobe ta te ku dia 23 di november e ta kana. I si, ke men mientras ku nos tabata produsi e programa, pasobra ya bo ta manera co-productor dje programa basikamente. Den transcurso di e season, ya, tabatin momentonan cu mi di, no, awe nos ta haci cosnan otro, aba ta cu taba bin ke idea bia pasa tambe, bo sa kico, ban, ban, ban caya caya, anto nos ta ban live einan. Wak, bo. Tabata un dje edicionnan mas mira. Ora bo ta produci of ora bo ta traha noticia, cosnan cu ta pasando awor ki bo mester ta caminda e cos ta pasando. Dus bia pasa nos a invita bo pa bin caminda nos ta ta. Pasobra nos no ta ta caminda nos mester ta ta. Ku ta aki, pero nos mester ta ta aya, dus ta aya. Anto maña great ku pa bin i ba hasi the best of it. Anto e e flexibilidad, e e kon nos ta mi kos ei? Resilient, e veerkracht, kon e palabra ta na papiamentu? Mi sa. Sí, ta resiliencia. Sí. Ku bo ta bai mei i make something happen ku loke bo tin, esei ta e atitut, e mind flex ku nos mester tin pa make things happen. Sí, pasobra e esei tabata un di e ideanan tras e programa aki tambe, ku e ta fásil pa traha, ya, e ta traha ku produktonan doméstiko, kosnan ku bo ta haña den kalke. Off the shelf, manera nos ta bisa. Sí, off the shelf, ke men ta kosnan ku bo ta drenta kalke negoshi kinan na Kòrsou, bo por kumpra e mesun materialnan ku mi ta usa. Den próksimo season bosan ta bai tene mas esei por sierto. Pa bo sa pa akinan nos krea manera un kultura di traha kontenido tambe. I produsí. I produsí. Produsí. Pasobra bo sa mi mi ta mi ta kere firmemente ku spontanidat ta loke ta bai tene media na bida. Nos ta asina den transkurso di añanan nos tabata asina scripted. Ami mes tambe, sin script bo no ta yega niun kaminda. Pero tin, mi ta kere tin espasio ainda pa nos hasi kosnan mas spontan manera e forma di graba aki. I mi no por gaña, mi ta, e invershon tabata minimal, ègt minimal. Nos ta hasi masha tiki mes tambe na promoshon, pero tòg sufisiente hende a wak. Mi ke para einan tòg, no? Bo ta bisa ku e invershon ta minimal, pero bo ta lubidá ta. Bon, den e sentí aki, no? Sí, plaka, pero e e invershon di tempu, kon bo forma bo mes, e plaka ku bo hinka den bo mes pa bo studia, tur e kosnan ta resultá awor aki, ta kulminá den e tipo di momentonan aki. Ke men bo tin hopi di duna ku ta bisa ku bo no mester script, pasobra ta eksperiensia ta papia, kapasidat ta papia. Anto tin hopi di e kos na Kòrsou. Anto nos tin miedu di hasi e stap. Tuma e paso. Paso para bon, kaminda bo ta trese bo mes. Pero bo bin bek riba e pumpkin patch kiko ta. Den e mundu ku ta birando kada be mas i mas artifisial, akinan nos tin un patch, un un pida tera ku ta produsí banana, pampuna, batata dushi, aunke nos no nos no ta agrikultor grandi, pero sí nos ta dunando aki na un plataforma kaminda famianan por bin sinti un ratu ku nan yunan i bin mira kon tera ta produsí kos pa nos kome, mishi ku kabritu, konènchi, galiña, komo webu fresku, pa nos no pèrdè i bisa tene ta den supermerkado bo ta haña ku e kome, no, bo bo tera Kòrsou mes por ta hopi produktivo. Sí. Sí, e kos si, e kos si tambe mi a mira ora te ora ku nos tabata kana den e kurá. Bosan ta sirbi kos ku bosan ta planta den bosan propio kurá. Korekto. Sí. Dirèkt for di nos mes kurá i i tambe ta relativamente fásil. Hopi kos ku nos ta desperdisiá manera awa. Ora bo baña Ta 99.9% dje awa ei a bai dispidí. No ta bisa ta awa shushi no, e ta grijs water, so bo ta baña kuné, limpia. Si e awa ei bo buska un manera pa vang e òp, manera bo mata di lamunchi, bo mati koko, huz'el pa irigá bo kurá, mi ke men pa spar tu plak. Sí, awe mi mes a siña algu, pasobra semper mi tabata bou di e impreshon, atrobe ta un impreshon nunka, eigenlijk nunka mi no a investig'é, pero mi tabata semper bou di e impreshon ku awa di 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 laba paña, awa di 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 baño, no di di wc, esei mi sa ku pa mèst e ta bon, pero mi no tabata sa ku awa di baña ku tin tur e habon ku e kosnan aden ku eigenlijk ke tu bai bo por huz'é. Anto semper mi tabata bou di impreshon ke ta malu eigenlijk p'e mata. Tin, p'esei no, tin algun, depende. Kon agresivo si e detergente ku bo ta usa riba bo kueru ta mata mata, bo tin ku hasi bo mes e pregunta si ta bon pa bo usa riba bo kueru. Sí, sí, sí. Bo a komprende? Dus pa bo tòg e habon pa baña kuné, pa laba, e ta bastante. Pasobra un gran parti di e kos eigenlijk ta gewoon petroleo ta tambe, no? E habon, ta zeta. E ta rafiná, e ta un tipo di zeta, e por e por kuaha bo tera, por. Pero no lubida ku hopi di e loke nos ta yama shushi ku bo ta laba kita for di bo kurpa ta mineralnan, kosnan ku bo kurpa mes ta bota. Anto e mineralnan ei ta sumamente bon pa mata. Paña, bo paña, bo bo ban bisa bo soda e e e shushi ku ta riba bo kurpa ora bo kit'é e matanan por us'é kòrda nan ta filtr'é dor di nan rais i us'é bèk i nan por na bo Bon lamunchi, bon koko, bon fruta despues. Sí, sí, sí. No, ta un kos ku mi a siña awe pasobra atrobe ta un impreshon e ta e tabata ku mi tabatin. Tur nos mata di banana nan ta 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 awa di laba paña nan nan ta usa. Sí, sí. I nan ta bo mes a mira nan. Sí, mi a mira nan. Nan ta hopi gezond. No, e Shari hopi great. Kon bo ta wak bek, pasobra ya di mes bo ta sinta wak e programa ku ta wòrdu produsí akinan, kon bo ta wak bek riba e e season aki? Na promé lugá mi ta haña great ku nos tin un lugá ku abo por hasi uso di dje, e tin utilidat. Basi bo mes di kas, ma esei ma esei ta e idea ku nos ke krea akinan tambe pa bo no sinti bo mes komo un estranhero, pero pa bo sinti bo mes na kas. E kontenido hopi variá, dus e ta hopi entertaining, e ta edukativo i entertaining al mismo tiempo. Dus loke bo a bin ta produsí akinan mi ta hopi kontentu ku e mag sosodé akinan. Dus anto mi a vòlg kasi tur di bo di bo shownan, dus hopi interesante y nos haña hopi reaccion te djafó. Sí, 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 sí. Bianca tabata conta mi cu tiene ta ta bel kinan puntra pa recept Sí, contra sí, cierto cos, señora, pero sí, sí, no, mi bin pona bin bo, kinan bin come, sorry, sí, bo tin bini kinan bin sí, come. ore. Pero e ta bale la pena, e ta bale la pena, aworati tambe mi a sinti enjoy pa di dos bia di e juice, mi sa mi tin cu farie, pero E ora pan, mi e pan, sí. ora mi a gusta un Sí. cos mi ta pega cu e cos masha mes. Sí, ami tambe ta pensa mesun kos, ke men satisfecho ku kon kosnan a kana, ke men di mes ora bo ta bai kuminsá ku un endeavor asina aki, un programa asina aki, bo ta manera e e kon mi tin ku bai hasi kosnan, ken ta bai ta mi invitadonan, over di kiko mi tin papia. Pero mi tabatin un kos tabata clear pa mi, e e e podcast aki no mester a bira algu completamente diferente for di tur locual otro hende ta haci. E temanan cu ta wordo combersa den e podcast aki tambe mester ta temanan cu niun otro hende no ta papia over di dje. Ta p'esei un dado momento, bon ya, un ta tur hende tabata akinan na veranda cu mi, pero tabatin suficiente hende akinan, Edric Walter, Sharifa Yanga tabata akinan, mi tabatin de. Ta kon nan ta yama atrobe? The Green, The Green Movement. Ku tambe ta algu ku mi ke rekomendá hende pa sigui pasobra bo ta siña hopi over di agrikultura lokal. Tabata konosí nan di bo maya sa e dia tambe. Sí, korekto. I asina mi tabatin akinan mas di e e tipo di invitadonan ei ku yeah, they have a interesting story to tell. Anto p'e bandanan tambe ya e lugá aki mes ta un lugá tambe ku tin un very interesting story. Su tras, ta p'esei mes mi ta invitá tur hende kada bes tambe bini akinan un bia. Si no ta pa kome, Shadi ku Bianca semper ta disponibel tambe pa duna bosnan un un tour dor di Landhuis Vredenberg, e kurá, ta p'esei yama veranda tambe. Pero akinan bo no por kome so, bo bo por kome so, bo por bin sinta relax tambe bebe un kòfi di modi Claro, papia, sí, sí, loke sí. mi a mira pas kinan regularmente. I bin papia, tene bo meetingsnan, bin hasi bo podcast Sí, sí. den Morillo. Sí, sí. Pero sí, no, e lugá ta pa bo bin tot rust den un mundu ku ta asina hanshá, ku tòg bo tin akinan un un rust haven, kaminda bo por bin bin chill manera nos ta bisa, relax. Bebe algu fresku, bebe algu menos fresku, un kos ku un tiki pet den dje, kome òf no kome, bin sinta kombersá. Pa tin e vibe di friends and family nos tin akinan. Sí, sí. No, mi ta kere nos ta yegando asina ki poko poko pues na ya e fin di e episodio aki. Mi tin dos episodio mas pa bai. Próksimo siman mi ta bai tene Akoya atrobe. Pero den e próksimo season nos ta ban un. step further, manera bisa, ma ami ku Shadi a sinta interkambiá algun idea kaba. Dus e próksimo edishon di e, òf e próksimo season di e podcast aki ta bai ta mihó. Bo ta bai mira algun kambio tambe den e, laga nos bisa den e layout di un ke otro, manera awe kaba bo ta ripará ku e produkshon ta diferente for di lokual bo a kustumá, pero atrobe nos tabatin algu di mustra awe, nos tabata bai kana rònt. I tambe ya mi mester tene kuenta ku e wer ta p'esei e próksimo season tambe ta bai ta den un temporada kaminda mi Kiko no nan tin. por verwagt den e siguiente season, Aurelio? Loke nan. Abo semper ta yen surprise ku mi. Bon, loke loke mi por bisa alvast ta ku e layout definitivamente ta bai ta diferente pasobra mi a pensa prome pa hasi e programa aki live. Dikon mi a disidí pa no hasi el live finalmente? E tin djaber ku konekshon. Ok. Ku konekshon. Ora ku mi yega na un un solushon ku mi ta bisa asina ki no, esaki ta un konekshon stabil, anto e ora ei lo nos por bai live kuné. E ta bira ménos editing di mes tambe. Pero un otro motibu tabata ku dor ku mama, bo sa bo ta rehearse, bo ta hasi algun ensayo ku e software ku bo ta usando, anto tòg nunka bo no ta prepará pa loke ta pasa durante durante dje programa. Dus mi a bota mas camera ku mi tabata intenshoná di bai usa. Den editing esei a resultá un salbashon tambe tin ora ora ku Mi ta nos curio bisa. mi ta curioso, mi ta interrumpí bo pasobra mi ta get Tranquilo, excited. si. Kiko ta e responsnan mas positivo ku bo a haña di bo show? Mi n tabata sa. Mi n tabata sa, mi n konosé e maner ei. Esei tabata e reakshon. Ke men bo ta trese hopi Sí, kos edukashon, nobo, kos kos nobo, nobo. informashon ku kos Pero nan ta karanan nobo sa tambe. ku Karanan Kòrsou nobo. tin loke Sí. nan ta ofresé. Kos Korekto. ke men bo ta Ta tin algun kara Sí. konosí mi ke men di mi ta tin Mari Koeiman, Erwin Scharbaai den e programa ta hendenan ku Ya. e televidentenan konosé, ku e viewernan tambe konosé. Pero manera tin hende ku ta den su bida tambe awor aki aña pasá e tabata un hende ku aki aña nan tabata share kosnan di dje riba internet ku ta Sharifa Yanga awor aki e ta un TV personality tambe mi tabatin bon ya ke men e tabata on the rise kaba pero mi tabatin asina tambe Yeyo Dortalina ku a representá Kòrsou den eksterior. Den un tournament di Tekken. Sí, sí. Bo no por imaginá bo, pero un yu di un yu di Kòrsou den ocho shen partisipante a sali na lugá 95. Ke men Sí, sí. e ta den e mi si tabata E top 100. ocho, sí, juistu. Si tabata ocho partisipante, e tabata den esun un achtste deel ei Sí, ku sí, sí. Sí, sí, ku sí. tabata hopi bon den wega. Dus tabata interesante pa tene di mes tambe bo koleganan di di Akoya, Michael Rodriguez, ku ta un Cara un poco mas conoci, pero Olga Job, Ki cu bo ta un mes a hende siña? Loke mi a siña ta, en todo caso con maneha e programa cu mi ta traha e programa aki cune. E tabata un challenge pasobra atrobe bo ta ensaya cune, pero bo ta haña bo dus den un situacion caminda ta ter plekke, bo tin cu manera improvise. Pero te asina leu mi a logra pa Pa gran parti e kos aki ta one take, den mayoria kaso e editing ta minimal, dus el a keda tòg, el a mantené tòg e spontanidat ku mi tabata ke pa e mantené. Atrobe, den próksimo season mi ta pensando di hasi mesun kos, dus bin ku karanan nobo, hendenan ku nan no konosé, bo sa, organisashonnan manera The Green Movement, Olga Job. Ku ta un hende spesialisá den kuminda i tambe tin mes Yeyo Dortalina, hendenan manera Henry Martijn di Akoy ku no ta hendenan ku bo ta mira i skucha, no, bien aserka numa pasobra nos ta yegando souiso na e fin, nos a por mira kinan ta partner Bianca anto ku por fabor no tapa su mic ahora nan por tende bo tambe. Pero Bianca ku Shadi ku pues a yuda mi ku e programa aki den edishon 14. Nos yegando asina ku esaki ta bai ta e delaster edishon ku mi ta graba pa e season akinan. Pero próksimo season bo ta bai mira nos atrobe e programa ta bai ta mesun kos pero ku kosnan agregá na dje i e layout ta bai ta un poko mas diferente tambe i bo ta bai mira tambe un mehorashon den un ke otro pasobra awor ki mi sa ta kiko mi ta deal kuné. Mi a siña kon produsí un programa low budget, ke men ku básikamente sin sèn. Ta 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 un kos ku hopi hende ta bisa e e ta kon mi ta bai hasi ku aki mi no tin sèn. Shonnan, The Brunch with Maui Show ta un prueba ku e ta posibel. E ta posibel, e programa ku mi ta usa pa produsí e kos aki e no a kosta mi un depchi, e programa pa edit no a kosta mi un depchi. Ta e mesun modo di traha pa notisia mi a apliká pa un gran parti tambe trahando e programa aki ke men e ta posibel shownan anto mi ta kere ta bon wak tin hopi hende na Kòrsou anto e ta konta dus pa e invitadonan ku mi tabatin tambe pasobra hopi di nan a sali dus inspirá for di e show aki bisando Ey, ma wak como ta haci cosnan aki, mi tambe ke un podcast. Sí. Bo sa, anto, p'esey mes mi ta spera cu mas hende ta saca inspiracion for di e forma cu e programa aki a cana. E ta, e ta, e ta sigui e reglanan tradicional di television pasobra eigenlijk e ta produci pa internet, pero mi pa, un palabra di gratitud ta bay pa e bandanan tambe pues pa Tele Curaçao cu a dicidi, no, e ta suficientemente interesante pa pasa pa e televidentenan y nada di esaki no tabata posibel pasobra ya mi tin e herment, e conocemento, e know how, ta e lugar mi tabatin mester y esey bo sa yuda mi excelentemente cune. Y cana drenta y puntra. Sí. Y puntra tende, mi tin un idea, what about si nos haci? Ke e cu bo ta toch lanta y no lubida e curashi pa lanta bati no hende su porta y puntra si bo por haci bo cos cerca nan. M'a aprecia esey, anto ami ta na prome lugar para pa yuda cualke hende cu ke haci un cos cu ta agrega balor na nos comunidad. Dus mi ta gradecido cu bo a bin bati na nos porta, Maurilio. Sí. Ya, un ta keda mi nada otro, pasobra ya, ta te proximo season nos ta combersa atrobe. Si bo tin un mensahe pa e televidente y viewernan, kiko e mensahe ta? Kere den loke bo ke hasi, anto lanta i bai hasié. Kere den bo mes i hala un rosea dip i bai purba. No bo tin kaba, ke men bo ta riesga pa baña un si, anto kos bunita por pasa ora bo kuminsá kana tras i realisá bo soñonan. Pasobra Loke m'a realisá, Kòrsou tin hopi talento, hopi bon idea, pero no tin e know-how pa bai i kani kaminda pa logr'é. Anto einan mi ta kere nos ta mes de boot. Keme know-how, papia ku hende ku ku ta siende kaba, tuma tips, tuma e kurashi di di bai tras di bo soñonan i lo bo ta un hende hopi, hopi mas kontentu ora bo por hasi kos riba bo mes. Sigur, sigur. Ey Shadi, masha danki mes atrobe. Ku gran placer, Próximo Maurilio. season, Danki na bo. lo mi ta back dus akinan na veranda, aki na Landhuis Vredenberg, kaminda tin yen kos eigenlijk ku te ainda mi no a mustra bosan òf konta bosan. Pero den próximo season sigur sigur ta bai tin mas di esei. Atrobe, nos ta kega te akinan ku e episodio aki. Próximo siman ku Dios ke mi ta bai ta na otro lokalidat ku otro invitado atrobe, ku otro tema atrobe. Super interesante pa entretene bosnan. Pues lo mi ke hasi bo un invitashon te próximo siman ku Dios ke i si niun hende no a bisa bo den e dianan aki I love you take care bye bye.